Korkun oluştu resmen arkadaşlar. Yanıyor, yürüyemedik. Yol kapanmış durumda, çok kötü sıçradı. Su ver, su ver, su ver, su ver, su ver. Ver, su ver abi. Çok sıcak, ver. Hadi geçelim. Çok sıcak. Arkadaşı alalım abi lütfen. Aa, çocuğu al abi bak şuna. Alacağız, alalım abi bunu. Aa, gel kardeşim gel, bin arabaya. Gel. Abi alalım. Tamam alacağım abi. Tut.